Aire. Mofaya. Ajira. Mande pa office. Abira chira boma. Boma sili kusita. Emweyi. Nemweyu. Dr. Lazarus Magati chakwera. Machine. Kasube wachitukuko. President Obanda Tsango. Organizira ndanga kumwanza omwe. President yawo. Tingariyani so ifi. Ino ndale sitija ifi. Ndale sitija. Mafumu kozeka. Miganjo ikalelede. Sina buri bagamwe. Nabuleka mwe. Paka bali buno bwi. Chitoleka gwe. So pakati apa anthu ambiri akhala kunena kuti iyayi achitsulo akumakhala kutenga kwambiri mbali ya boma. Iyayi anthu amene akumaona zimene inu mukumachita komanso panali nthawi imene munanena pa msonkhano kunena kuti iyayi boma ndi lomweli munkatanthauza chani pamene funso labwino kwambiri ineyo ngati mmanditsatira bwinobwino alinafe musaona kuti ineyo kwambiri ndimayika chitukuko patsogolo ndi chifukwa chake mu 2019 if not 2020 atawina atakhala pa mpando aboma lilipoli malemu vice president anali ndi achilima zimwe ose mutendere anali ndi public lecture ku BICC ankakamba za mindset change ine napita ananditenga anzanga ona bodosi tiye tipite uku napita ndinkadziwa kuti nza aboma sindiwenera ine ngati wa DPP kutengera ndale komano unaona kuti nzadziko I even commented kumene kucha nadzuka ndithu kupanga so comment yanga yosonzo kuti tikwena alifenga ta Malawi tisinthe maganizo chifukwa ineyo ndimakhulupirira kuti tikapanga kampeni tikavota owina akapezeka nthawi ya kampeni yatha tiyambe nkhani ya chitukuko chifukwa amalawi amatikhulupirira ndi maudindowa kuti titukule dziko lathu titukule madera osati tizingopanga ndale throughout nde ineyo munthu akachita bwino ndimamuyamikira ndifake muna ndimva mwina ndimathokoza sizobisa kunoko kuli Mwanza stadium yabwera munthawi yawo ndiwena ndathokoza mukapita kwathu kuma secondary school tukumanga choncho zina ndi zina tima health post chani CDF inakwera ndiwena kuti ndithokoze facho kuti amalawi ndimakhulupirira kuti ifeyo kwathu kuno ku Mwanza West constituency sitimadya ndale ife timafuna chitukuko ngati munthu achita bwino tithokoze ndifake pakakhaso tisipanaende ndi maneno tisipanaende ndikuona ngati apa mukanapanga choncho chimene chimangofunika ndikuona ngati ndikuti tizitha kusiyanitsa nkhani ya zipani ndi nkhani ya dziko chitukuko cha dziko tikakwanitsa kusintha ifeyo kaganizidwe zathu ndikuona ngati dziko zokhala zotithandiza chifukwa chimene chimapangitsa we pull each other down kuti ikabwera election ina azaone kuti unake sanachite bwino koma ineyo simene ndimaganizira ine ndimafuna ndione kuti kodi ndikamatha 5 years yanga 6 years yanga in office Mwanza West kukha kwabwera zitukuko zanji zimene kunalibe nthawi imene so ngati boma likundibweretsera ine ndikupita ukapempha ifako kapempha nkomweko nanga ndikapemphako ndifuna sukulu nkapemphako ndifuna chipatala nkapemphako nkomweko so ngati andibweretsera ndikwenera ndidzuke ndinene zikomo kwambiri mandibweretsa chimene ndimafuna for the benefit of anthu akwathu Mwanza West constituency mawu kuti simudya ndale makonda kuwagwiritsa ntchito kwambiri kodi mukamakamba zimenezi mufuna kunena kuti chitukuko ku Mwanza West chikuyenda bwino funso labwino kwambiri ineyo kuti mundifunse ndikuzani kuti chikuyenda bwino mmene ndimakhala phungu mu 2019 ku Mwanza West tikakamba nkhani ya umoyo kunali Thambani health center yokha panopa ndi ma health post atatu Kalanga health post Chimbwinda health post Kaira health post zandithangatira ndi CDF inakwera icha ndiwenera ndithokoza ndiwenera ndinene kuti chitukuko chikuyenda bwino ni secondary school ndikunena pano tikumanga thetu la CDSS ndi CDF tachita mwayi ma Germans atithandiza tinapempha join kuti thandiza mogwizana ndi boma kuti mangira secondary school now we are doing 2 secondary schools ma bridges nkhani tikupanga ndithu zinthu zomaoneka ma CBCC chani zikuoneka kuti tikupanga zinthu zikuchitika so for me ndikuona kuti tusuntha therefore ndikuyenera ndithokoze chifukwa ndi kuti boma sili kuti yang'ana kuti uyu poti ndiphungu otsutsa uyu ndi chani nawonso sakutenga ndale kuzika patsogolo atenga chitukuko kuchika patsogolo chifukwa nawonso akuzindikira boma MCP kuti mmene anawina 2020 mucha anawina no ndale zinatha pano patu kule Malawi so I like the idea yoti ndale pambali tentipangeni chitukuko chifukwa kini makondo kuti ndale sitimadya chifukwa ine ndikuona kuti kwathu kuzinthu zikusintha anzanu a DPP akumakuninani kukudandaulani kunena kuti munadyetsedwa pansi mwauza chana Malawi funso labwino kwambiri ndizomvetsa chisoni eti kuti wino akanga maganizo kuti munthu ungadye banzi kuti upange china chake mmene ndanenera muja kuti ineyo I've turned down ma committee kwathu ma appointments ambiri komanso committee yo muliso a DPP
olemekezeka atu Shadrack Namalomba ndi membala wanga wapake olemekezeka Beni Phiri nda membala anga apake ndipo ti decision itimangopanga ngati committee ndio linawso anadya nawo mabazi pena pake kumangokhala kuti reasoning ineyo sinimakonda ndale za phokoso ndale zotukwanana ndale zonyozana ndale zopezerana dzifukwa ineyo I am not that type of a person ine ndale zanga zimakhala straightforward apa paenda bwino apa sipana khale bwino pamene nakuteri that's why ndanena kuti ineyo alipo ma appointments ena ndi makana pano palipo ena sona mzoti inu munapanga nawo zachipani munapanga contest pa mpando wako ku region kwanu ku MCP sitilola kuti tikupange interview mukhale amene wamapita so health service commission nice ya nawo zoti silipanga koma sindinapite pa yeye ukanoti amaya akuti akongeresi ndana apanga zako why should I do that ndimadzowa kuti kulimawa ukazatha wempiwo ndisakakumana nawo banja tukapena ananga akadzapita mu office mwa anthu amene aja kuti maya kwa anala Joyce Chitsulo anatipanga chonchi ayi sitipanga choncho we have to be professional ndeye ife committee yathu apaki njanthu asoba mulibe mu anthu obalalika ndifake timapanga zinthu zathu mwandondobeko ndifake simudzamva ine membala wathu apaki ndanena kale kuti mulana Malomba mwina kuchipana amalongolola koma ikafika nkhani ya business ya committee simudzamva kuti anatenga zakupaki yankhula kwatu mulima professionals timadziwa chimene tikupanga chifatu kudziwa kuti tutsatidwa ndi lamulo komanso tupanga chifake mwina committee amapanga vote for chairperson chaka chilichonse chifama zoti chair ukakhala kuti munthu wako sugwira kuno bwino sungapitiriza kuti ndiko ma committee ndakutchulira ni follow aja zoti wawa sathandiza dziko chifukwa ndi ma committee ofunikira kwambiri kunoko ku dziko la Malawi ku parliament kucha so ndinene kuti zodya banzizo ndi maganizo a munthu amene aganizira nthawi yodya banzi tibe tili ndi nthawi yokonza Malawi chifukwa Malawi ndi wathu tikulakalaka kuti kutsogolo kuiferika mapuma ana athu tikubereka pano ati zizukulu tathuti achina Joshua ndanzawo azapeze kuti Malawi agogo anankoza Malawi ndima wa moyo wanga wachoka mulibu wala tima mwanga zuwa liunikira moyo wanga mulibu wala tima mwanga wala shiko mijisa pambana be wala zuwa wala muga wala kusekwa wala shiko mijisa pambana be ndimuvambala mema wa kuimba